Чаа, эки хүннүң мендизи-биле, бөгүн мениск деп чүве дугайында чугаалажып көрээлиңер ам че. Мениск деп хан чүл, ооң канчаар аарый бээрил, ону канчалдыр эмнээр боор, кезер бе, кеспес бе деп айтырыгларны сайгарып көрээлиңер че. Чүл дээрге хан ам чамдыкта дискектеривис база аарый бээр таварылгалар турар болур чек. Ол дээрге база хан ам мениск дээрге дискек аарыырының бир чылдагааны болуп турар ийин да. Баштай көрүп көрээлиңер че, мениск деп чүл. Чүл дээрге ол дөңмек биле чода сөөгүнүң аразында мындыг турар кегжир дийин бо. Көрүңер даан бо. Мындыг кегжир болуп турар. Ийи. Сөөк эвес, кегжир бүдүмелдиг болуп турар. Ооң ам херээ чүл дээрге, мениск ол кырында мага-боттуң деңзизин бо чода сөөгүнче эскилештир, деңнештир тарадып тудар болуп турар. Мына көрүңер даан. Мениск чокта болза, бо анаа мынчалдыр кээр-дир бе? Аарынның, кижиниң мага-бодунуң аарынның күжү ам. Ам бо мениск турда шак-ла мынчалдыр эк таттыг тарай бээр болуп турар ийин. Ол. Ооң соонда бир херээ дээрге проприорецепция органы болуп турар. Проприорецепция деп чүл дээрге, көрүңер даан, проприорецепция дээрге ындыг тускай рецепторлар, шыңган сиирлерде болгаш хан менискиде база бар. Олар чүнү дамчыдып турарыл дээрге, мээже сөөк-даяктың, хол-буттуң канчалдыр турарының дугайында медээни дамчыдып турар бо рецепторлар. Чижээлээрге, көрүңер даан, бо адыжымны, мен холумну бо караам шийип-даа алгаштың, бо чудуруктанып алган мен, адыжым, бо салааларым хере тудуп алган мен дээштиң, мынчалдыр сып алган мен, хөндүрүп алган мен дээш билип кааптар мен. Карак-биле көрбейн тургаш безин. Ол дээрге-ле проприорецепторлар мээмче ол медээлерни чоргузуп чоруп турар. Шыңган сиирлерде турар болгаш. Менискилер база шак-ла ындыг проприорецепция органы болуп турар. Ынчангаштың бир эвес мениск кемдей бээрге, сактырга-ла бут анаа ындыг ылбыраңгай чүве ышкаш апарган боор, сактырга-ла бут ушна бээр ышкаш боор, сактырга-ла бут анаа тутпайн баар ышкаш боор. Ындыг дег хөй мындыг билдинмес миниишкиннер тыптып кээр болуп турар. Ону көрүңер даан. Проприорецепцияны сайзырадып аарга, шуут тренировкалап тургаштың шуут сайзырадып аарга, хол-бутту канчалдыр-даа кижи тудуп шыдаптар апаар ындыг боор ийин бо. Бо танцор кижи болза, көрүңер даан. Балет, балерин кижи хээрлиг бо канчалдыр буттарын шуут канчал чаңгыс бутка тыртыланып чоруп турар, ол дээрге проприорецепциязы, вестибулярный аппарат деп чүвези дыка сайзыраңгай кижи болуп турар ийин. Ол бо менискилер, ийе, бо, ооң соонда ам көрүңер даан. Ам канчалдыр бо мениск бо-дур бо, ийе. Канчалдыр олар чарлый бээр? Колдуунда-ла хан чарлып баар ындыг боор болуп турар олар. Тиглени бээр. Чижээлээрге ам олуруп-олуруп тура халып бээр болза, хенертен олуруп-олуруп тура халып бээр болза, ынчалдыр тиглени бээп болур. Хан ону улаштыр көрүп берзе, көрүңер даан. Тигленири, чирлип баары аңгы-аңгы болуп турар ийин бо. Бо мынчалдыр-даа чирлип каап болур. Бо көрүңер даан, мынчалдыр хенертен, дуу мынчалдыр хандыр олурааш, олуруп-олуруп, дискектерни сывааш олуруп алып, хенертен туруптарга, дыгырс дээн соонда чамдык улустуң бут-бады хан ам ээлбестей бээр, аарый бээр ындыг боор чек. Ол шак-ла мениск үзүлген чадавас боор ындыг таварылгаларда. Спортсменнерниң бо-ла ынчалдыр үстүп калгылаар боор. Ол ам улаштыр база бо чурукка база көрүп бээлиңер, көрүңер даан бо. Канчалдыр-даа чарлыр бо. О, мынчалдыр. Мынчалдыр доора тургаар дээштиң. Узун тургаар, мынчалдыр доора дээштиң. Аңгы-аңгы. Горизонтальный, вертикальный, продольный дээштиң. Хөй-ле аңгы-аңгы боор. Бо мынчалдыр база чорупкан, көрүңер даан. Бо мынчалдыр база. Канчалдыр-даа хан үстүр, чарлыр боор болуп турар. Ам көрүңер даан, бо артроскопический иштин дискекти артроскопия таварыштыр ынчалдыр көрүпкен болур. Артроскопия дээрге чүстү ханын анаа көрүп бээр ийин. Иштинче камераны тырткаш көөрге, анаа кадык мениск шак-ла мындыг боор болуп турар. Дески. Көрүңер даан, дег чараш бо. Элээн элей берген мениск чии өске боор-дур ийин, шуут салбарарып-сулбарарып каан-даа болгулаар. Бо көрүңер даан, бо ынчалдыр шуут салбарарып каан. Ол ынчангаштың чаңгыс сыгарга, дискекти сыгарга, ийи сөөк аразында бо шупту салбаргай бо удазыннары дизиредип-даа болур боор аан дискекти. Ол ындыг болуп турар, ынчаар орта. Улаштыр бараалыңар че. О, чок, ол эвес. Ынчангаштың көрүңер даан. Канчалдыр-даа сындык баар болуп тур, канчалдыр-даа үстүк баар болгаштың, бир талазындан анаа үстүк баары үстүк баар, ийе. Айыылдыг ханы эки эвес таварылгалары дээрге үстүк болгаштың чүс аразынче шуут ынчалдыр кирип туруп бээри. Киргештиң аңаа чүстү кагылдырып туруп бээр дискекти. Адырыңар че, ханы аңаа ам чедип келиңер че. Канчалдыр менискиниң үзүлгенин көөр дээрге, рентгенге көзүлбес-тир. Рентген чүгле сөөктерни көөр. Көрүңер даан, бо дөңмек сөөгү, чода сөөгү, бо довук. Менискилер бо мооң аразында кегжир бүдүмелдиг болгаштың көзүлбес. МРТ-ге көөр апаар. Бо. Бо. Менискилер бо-дур бо. Бо. Бо дээрге көрүңер даан, менискиниң бо чирии бо, бо. Бо кара үш булуңчук мындыг чениң ортузунда бо үстүк баан бо. УЗИ ынча дыка-ла шуут эки көрүп шыдавас, чогум УЗИ чүгле бо мындыг кыдыын көрүптер, менискиниң ханы. Эң-не эки-ле, эки дизе-ле. Кайы хире үнүп келгенин ону көрүп шыдаар. Чогум шуут УЗИ-ни канчалдыр менискилерге ажыглавас боор. Бо көрүңер даан, демги чугаалааным че. Анаа канчалдыр тигленип үстүк баан-дыр че. Үстүк баарга, ол дийин, дискек шуут аарый бээр, кезек када ыжык бээп болур боор. Ынчалза-даа ханы ынчап чоруй камнанып чоруп турарга, ынчалдыр экирип баар болуп кээр. Ханы эмнээрде чүнү канчаар дээрге, ол-ла дуу НПВС эмнер ижер, бичии дыштандырар, ындыг болуп турар. Ам ол дээрге кезиишкин чокка эмнээри болуп кээр. Бир эвес канчаарга-даа хоржок боор болза, кезиишкин айтырыы тургустунуп кээр аан. Ам колдуу-ла ханы ынчалдыр экирээр боор-ла ужурлуг че. Ам кезиишкинниң кезер таварылгалар дээрге мындыг боор-дур, көрүңер даан. Ол мениски үстүп калгаштың бо, көрүңер даан бо. Анаа мында ийи сөөктүң бо, бо чода сөөгү, дөңмек сөөгү аразында анаа ынчалдыр кире берген аан. Кире бергенде ол ийи сөөк боттарының аразынга ынчалдыр чылбайн баар болуп турар, кагылып баар болуп турар. Шуут хөндүрбейн баар азы болза сыктынмайн баар, ындыг боор болуп турар. Ындыг таварылгаларда мону ак бааптар, кезер апаар боор аан. Бир болза ак баап деп болур, бир болза даарак баап деп болур. Көрүңер аа. Бо катап маңаа көдүрүп бериңер че. Бо көрүңер даан бо. Бо аразынче кире берген, көрүңер даан, бо үзүк салбаргай кезии үстүп калган. Ол, ону уштуп кааптар ынчалдыр. Ындыг болуп турар, ынчангаштың кезер таварылгалары чамдыкта болганчок улус келгеш, ындыг аан, мениским үстүп калган, ам канчаар мен, кестирер мен бе дээштиң. Ынча дээр. Ам чүңер канчап бар, ам чүңер аарып турар бе дээрге, чок, чогум чүм-даа аарывас, канчанмас-даа мен дээр. Ынчангаштың ол менискиниң үзүк бүрүзүн-не албан кезер эвес болуп турар. Эң-не бир дугаарында дөмей-ле ол клиниказы болуп турар. Клиника дээрге ол менискиниң үзүү канчалдыр кижиге илереп бээр аан, кайы хире ханы аартып турар бе, кагылдырып турар бе, канчап турар. Олче холболуп турар. Чүге дизе чүзү-даа аарывайн турар, чүзү-даа канчанмайн турар улустарны МРТ-ге тырттырарга база үзүктер бар боор болуп турар, менискилерде кайда-даа. Ынчангаштың ам үзүк чүү-даа чок-даа болза, дискээ аарып турар база болуп болур боор. Ынчангаштың эмчи кижи ону шүүштүрер херек, ам шүүштүрүп көөр клиниказын-биле бо МРТ-ни, чаңгыс-ла МРТ-ге чагыртып алгаштың шимчендир деп ынча турбас, албан клиниказын база көөр боор болуп. Ынчангаштың кезер таварылгалар ол-дур, ол шуут кагылдырып алгаш турар. Ам чогум чамдыкта кагылыр-даа болза, анаа ийи чаңгыс ында хаая кагылыр таварылгаларда база ханы ажырбас, ынчап чоруур боор боор. Ам ооң соонда канчаарга-даа экирбес, ол-ла санынче катап-катап кирип туруп бээр, ол ийи сөөк аразынче киргештиң, ол сөөктерниң база дүрбүштүрерин улгаттырып туруп бээр, ынча дээрге ам идиг адаанче даш кире бээрге кандыг ийик, ол таваңгайга дег ааштыг болур шээй. Шак-ла ынчалдыр база ол даш ышкаш кылдыр мениски ийи сөөк аразынче киргештиң, ону сүүртүп, ынчап кемдедип туруп бээрге база сөөк ынчалдыр дег дүрген элеп каар болуп турар. Ынчангаштың ындыг таварылгаларда харын кезер апаар. Чүге дизе харын ам ол-дур ол халбаңнайнып, аай-дедир шимчеп турар үзүктүг таварылгаларда кезер апаар болуп турар. Анаа турум, кайнаар-даа шимчевес турар үзүктерни кеспес, ону чүгле кезиишкин чокка эмнээшкин-биле шыдап болур боор. Ооң соонда чүнү чугаалап каар дээрге, чамдык улус бир-ле эм, кандыг мазь чаар дээш ынча дээр боор. Эң-не эки экиртир, дискекти ындыг харын экиртир чүве дээрге-ле физкультура болуп турар. Эмин чугаалады шак, көрүңер даан. Проприорецепция, проприорецептивный орган болуп турар мениски дээрге. Ону кемдей бергенче шын эвес медээлер чорза эгелээр болуп турар. Ынчалза-даа артып калган рецепторлар бар, ону бистер сайзырадыр херек бис ам. Реабилитация эрттир. Физкультура таварыштыр чүгле. Физкультура кылбаска, демги көрүңер даан, танцылап өөренип, ол танцор кижи аан. Албан чүгле катап-катап, кызып-кызып өөренип тургаш, ынчалдыр танцылап өөренип алган. Элээн үр үе дургузунда. Анаа бир-ле мазь чаап турар, бир-ле эм ижип турар, шак ынчалдыр танцылай бербээн-не ол-ла. Ынчангаштың менискилерниң ындыг эмнээр эң-не чугула чүве дээрге-ле физкультура боор болуп турар хөй таварылгаларда. Физкультуралап баргаш-ла, оон ындыг аартыр, белен аартырын чүгле чиде бээр боор. Арткан шупту шыңган сиирлер ол сөөк чүстү дег таптыг тудуп алгаш турар апаар боор. Физкультура чокка-ла ол шыңганнар орта эмге-сескерлиг ажылдап шыдавас болуп турар ийин. Ындыг демниг эвес боор болуп турар. Бир шыңганнар хөй ажылдап турар, бир шыңганнар эвээш ажылдап турар. Ынчангаштың ол шыңганнар шөйүлгенинден аартыр боор. Бичии хөй эвес кылаштаптарга-ла база харын шылап каар, ындыг боор, ындыг боор харын. Ынчангаштың менискилер дугайында харын ам ынчалдыр тайылбырлаарын дооступ каалыңар че. Чаа, чик, даайлы.